Ber ladit moderator, nyinga kilwongo ni Odong Jimmy, aa ki ker kwaro Adilang pa Odwar. Ladit kit ma waneno kwede watute ki tim pa rwodi kare malac yo nge mwaka aryo angec me neno kit me juko tongo yen lulaco ento nicakke wa onyo kuman pe lare ci oweko waneno kuman ka onongo yam dwon mo tye nyo lutela acholi mo yam tye ma pud odong onongo myero gin guyil wigi malo i lok kom bunga ka wiya po Bolo wiya adwoko angec i kare pa ladit odongo oto ma obino okwanyo karene nino acel keken ki tim mo ma oya kwede ki Gulu. Gin gubino gudonyo i Adilang Sub County ki joining tim pa rwodi me Adilang ki tim pa rwodi mua ki i Patongo ki kwaro Acholi me Patongo. Ci waribo cingwa wadonyo kwede i Adilang wadonyo i Lacek Oto wadonyo i Omuku wadonyo i Obul Ayita wadonyo i Rugurugu kun onongo watye ki wanongo kam mapol pa onami kam ma romo alip acel ma wawango kam nino acel-ni wacako cawa adek wa kine ka cawa apar me kityeno ka wagiko kopericon ci mito acwal pwoc madit tutwal bot ladit odongo oto pi tic ma otiyo oweko obedo i caa-ni ka wadwogo i lum wanongo alokaloka madit adada ka ma wan wabedo ka wot iye obedo wanongo dong ka ma pe kato wa pyerabic ma nyuto ni myero wadwok pwoc bot ladit-ti i kom tic ma otiyo kacel ki rwodi ci oweko man aye pwoc ma an adwoko bot ladit Odonga ka ma itye iye in iwinya ladit Lubanga myero okonyi kite mo keken. Wun wan lutela, wun lutela Acholi, litinowa ma wayerowu ayera i wange i mwaka eni-ni, wun wuneko paco. MP Acholi dwonwu kwedi peke, oweko kobedo wuname tye ka nywarowa. Ka in ibino i Adilang, neka inen kit ma yen kitongo kwede, mako wii ki lewic. Ento in inongo yo road block kiketo mwony, mwony dit ata ni pim i yo. Ento makar pud tye ka kato. Eni nongo wun litinowa ma wan oyerowu aye nongo wutye ka tino ngo? Man ka yam odongo oto onongo tye i palament nongo lakwidi gin-ni wan pe waneno timme. Because waneno i nwaya ngo mudongo otimo. Onongo lalongo longo maka ki lalongo longo. Onongo lalongo longo maka ki lalongo longo. So otiyo matek i nwaya, otiyo matek i Kitgum. Otiyo matek i gulu, oweko ojuko makar, wot pa makar ata. Wiya po i kare ma korona bin, ci dano mo acel onongo obino opot ki korona tye ka mito donyo i gulu. Odongo ganking ki i yo me bino gulu, kimako latwo ca kidwoko cen. Latela myero gubed kumeno. Ci weko ladit, wapwoyi matek adada ka ma tye iye Lubanga myero gukonyi dug i tela macalo Acholi kikome. Wamari in pe ilwenyo pi konsekwenci ma megi keken, wamari in ito pi lwakki, wamari in ito pi Acholi. Ci oweko ka onongo yam itye iteno kor wod amuru mo ma kilwongo ni Gilbert Olanya onongo kono Acholi pe oto oto ki can. Pi man walego Rubanga kokonywu ni Gilbert kong wutel Acholi pi kare malac. An gin mo ma awaco botwu mapol pe, an apwoyowu ka ma wutye iye, motta Gilbert Olanya, an apwoyo twatwal, an Odong Jim Adilang. An dong agamo ni amen. Apwoyo. Amen.